Mabener kaya kayen sato rasa. Apa ngano kana mercapada. Dua bhinneka. Eh, Walun Ajeng Mirah. Bener cara tutur ciné, di guminé ada rwa bhinneka. Ci tana kaon aji tana. Eh, tana ada aji tana. Nanging Baskara Maguna. Eh, Baskara Maguna, cai. Bagian punapa kita wani angusak nasib Walun Ajeng Mirah sedek. Adi bani cai mai ngredek umah wakih di sedek wakih nu sira. Apa menawan nasib Walun Ajeng Mirah? Dija birih pada pelih pajalan wakih Walun Ajeng Mirah. Menawa kita tatan kawan. Ira cai sing nawang. Bener, Walun Ajeng Mirah sampun kalawan. Ini sang Apan wakih Diah Walun Ajeng Mirah suba polih panugrahan. Itu dudu tosning kesatria utama. Kéwala cai dudu tosing kesatria utama. Apa marga rumahé? Hei, Walun Ajeng Mirah. Eh, Walun Ajeng Mirah, wéh. Apa puja? Apa lagi, wéh? Ing ulun wani ono. Itu ati. Jani bani dua cara jani. Minab to kira natan ruminget malikan nang paripurna. Dong sing nawang buat pelih bini. Itu wani wong mati-mati wong pan bedosa. Wani. Wong mati-mati wong berani. Wani ngamati anak sing leblek. Ma bener juga kaya kayen sato ratu. Bener saja cara wong tutur ini. Kita polih panugraha Hyang Betari Anu. Polih panugraha kita Betari Anu. Nanging yening sing sah kita hang-hang swadarmaning panugrahan. Yén pelih nyalanang panugrahan. Natan sidi puingane. Eh, jokal sidi pajalan ini. Ing ulun juga natan wedi marikanang. Eh, masih tuduman kira kurangi. Warah kita. Wah, walun. Itu walun. Eh, itu bawakan manusia. Ai, bawakan manusia. Wali itu wali yang mujar manusia. Bani, bani liunan munyi tekén niki wakil. Iki menelar akan sahanan ruh bineda. Kadén sing wakil mula nglarang ané madan ruh bineda. Anu pertiwi, anu akasa. Ada pertiwi, ada bapa akasa. Anu ki Dharma weci, Dharma satu. Makanya, waduh, nanti dia akan mati. Yang kita tunggu saat dia mau tahu. Rezeki mana nanti dia. Nah, yén saja dia. Waduh, nanti dia. Ma bener kaya kayen sato ratu. Apa nano kana mercapada. Dua bhinneka. Eh, Walun Ajeng Mirah. Bener cara tutur ciné, di guminé ada rwa bhinneka. Ci tana kaon aji tana. Eh, tana ada aji tana. Nanging sama-sama nyujur kanang pamoksayang. Saja mula makejang alih moksa. Yén ming kéné paripolah tu, dukapan kita nyujur kanang pamoksayang tu. Yén kéné paripolahné sing mungkin yén lakar alih ané madan. Mimian kita tan rebok ring kawah cemrokok. Paling sing nyebok di kawah kok. Jadi nak munyi cai nah. Nah, iya, iya, Ci Sinatria jani. Baskara Maguda. Tiang punapa kita patut ayu? Anak kasar dan mati. Hei, marginé, marginé. Sing sinoman, tunas titiang.